Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Epril 2017 roibaror hóbor. Mui Ru Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surkhi. Mongdur uttore Tomrur elaka mazé Nemremur basement ezone thiañ luwat asé kosuri sára Rohingya ókkolottu. Mongdur uttore Rabaillar tinnúa Rohingya maiyafuain zinore kúkure muiye kes kúlibálla hoi bon gorí raikké, ítarar hálot bicí bigaça. Indiyat asé de Rohingya refuji ókkol beca bicí musibotot asé, hár din hítarare bicí perecani gorér. Búsdong elakar mazé ful baindé de fulottú zaibar cómot mazé óiccoré muloiyaré, motobile miyaiyaré, fottí ekkán saikolottú thiañ luwat asé. Mongdur uttore Ludaingottu 11 zon masum Rohingya ókkol dóijje de hítarare ehón kosuri sabot goríballa kucíc gorér gormene. Duniyar mochhur Reuters News midiyaye hás intarviu goijjé Arkanor mazé janab Hafez Ataullah Komandor loiyaré. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. Mongdur uttore Tomrur elakar mazé asé de Nemremur basement ziba Onnangwi, hítar mochhur nam óilde Watu, híte hámica Rohingya ókkolore beca bicí aza gorér de, ítarare dóri dóri gunári lor. Honó uggúa manúic ítar muúntu foijjé de óile basi nofaré. Yar agottú yó héndilla farar mazé góille de óile ze honó manúic oinno farattú zodi fara híyanottú áñçedde dekíle híte honókkan elzam diyaré thiañ luwat táke. Giyói de háilla yó uggúa daba goitté gille maiyafua zibar fúañti zamai yó accíl. Hétunor mazé motorsaikel loi zaiyaré íbaré dóriyaré híbar gairor mazé 7000 Bangla thiañ accíl, iín lofélaiyé. Híya baade zamai ziba asé íba háriyaré duñriyaré zai faijjé, ziyánolla híbaré tui hon farar hoó, ze farat asót hé farar mazé aññí toré dóriyum, hén hoiyaré nizor bibi zibá asé híbattú zobordosti atáfata mager. Héndilla hámica gorát táke dé ziyánolla hítare héndilla íte goríbolla bóliyaré eddá hottú Nemremuye bol der, ar eddá hottú farar kissú Rohingya ókkol ziínor zoriya híte héndilla gorí faredde, yiánolla farar manúic beca bicí perecanor sáñte zanaiyé. Mongdur uttore Rabailla hoóde fara yíanottú giyói de 3 din age tinnúa Rohingya maiyafuain ziínore kes kúlibolla bóli hoiyaré ehón thána cúkor mazé kúkuremu turá séin loiye raikké. Héttu eggúa maiyafua zibár nam Fatema, bafor nam Hábibullah, híbattú uggúa baiccá zonom óiye giyói de háilla, zibá feçor mazé tákiti jan sára. Ehón hítarar hálot beca bicí hóraf. Eddá hottú ítarare kes kúlibolla bóli hoiyaré bon gorí raikké, mogor honó kes kúli faribó de noó, yián ekkán bicí dhoóñr purbogonda goríyaré Borma gormene Rohingya ókkolor uore hás ekkán zulúm goríbolla bóliyaré rasta banar bóliyaré Rohingyar maherin ókkole buzí faijjé. Yá baade ze thaim mazé ítarare attiyacár zulúm goijjíl, hé thaim mazé házar házar militari ókkol, házar házar fulic ókkol ehón hítarare siní faillé, yá baade hítaralla kes gorí faribó hén hoiyaré kessú hálot foida goríbolla saár ziyánor zoriya honókkan ciz sóbut óibar kabel nái. Yar agottú óilde mamela híin beggúlottú húñc no accíl, ze thaim mazé Borma gormene Rohingya ókkolore zulúm gorér. Héndilla woktór hodún hotáre ehón hítara héndilla kanuni banaibálla bóliyaré saádde híyan goittó saádde híyanor acceptable no óibo de yíanolla bóliyaré ehón hítara beca bicí perecan gorér. Híya baade Rohingyar somojdar ókkole yó buzér de ki hítara honó ciz sóbut gorí nofaillé tuáñra ín beggúlon misá hotá hoiyó de, tuáñra kessú sóbut gorí nofaró, tuáñrare mouka diyé hén hoiyaré zibá Mongdur fulic gormen asé híbaye híyan goittó saádde yián Rohingya ókkole buzí faijjé. Ziyánolla tamám Rohingya ókkolottu ehón nizor zimmadari ada gorá foribó de mamela yiánor uore. Héndilla híin kanuni nái, ze thaimor mazé mamela híin óil hé thaimor mazé goríbolla no bafó, ehón gorí baade híyanor ekcenolla honó tuáñra no bafíba, mogor iín ekkán tuáñra rasta banódde yián añára ze honó surotor mazé kobul no goríyum hén hoi fottí uggúa ze tará holom loiyaré duniyar mazé Rohingyar mamelare highlight gorér hítaralla ekkán zimmadari fori giyói bóliyaré Rohingyar maherin ekzone farattú zanaiyé. Indiyat asé de Jammu Kacmiror mazé hodún Rohingya beca bicí musibotot asé. Aijja bout din foijjonto óiye de hítarar sáñte ekkanottú ekkanot eddá hottú pablik elakar manúic ziín asé híine hítarare yíanttú lorai dibolla saár, ar eddá hottú hókumotor ziín niki Endilla kanuni tanzim ókkol asé hítara yó giyé de háilla yó Jommu Kacmir mazé táke de sairgán Rohingyar górore sáf goríyaré garí loiyaré fici di félaiye. Híyar agottú ítararé hoóil, hoói baade hítara hamottú górot aái no tottí garí loi aiyaré báñgi félaiye. Zinor nam 1 lomborot Muhammod Yasin, Rofikul Alom, Suratul Alom, yá baade Nur Muhammod, Nur Amin, hítararé yar agottú mana goijjíl, híya baade hítara UNHCR or ofisot zaiyaré komplain ó goijjíl, UNHCR e honó juwab no de. Giyé de háilla arekbar aiyaré hítararé endilla hálot gorí félaiye, ehón sáf gorí dorbodor, ziyanolla tamam Rohingya ókkolore zanaiye. Yá baade hítarar familiré yó mara dóra goijjé, ze thaimor mazé hítara górot no accíl, héndilla thaimor mazé aiyaré. Yián tamam Rohingyar zedún niki endilla duniyar UNHCR loi ar oinno oinno tanzim ókkolore taallukat asé, ar zetará endilla hálot ókkolor uore suk raikké hítara beggún tok foóñsibálla bóliyaré ekkán arzu goijjé. Búzdor elaka, ziyánore Ge buli hoó, fara híyan ful ekkán baindé de híyanor zoriya báñgi giyé goi. Yar agottú beca beci kucíc goijjíl de fulor zoriya fara híyan báñgi zar goi de woktor mazé hítara beci dorhás wagaira dil, mogor no mane. Ehón ful naloi baade fulottú ziín saikel loiyaré Rohingya ókkol aáza goré, fottí ekkán saikelottú 3000 thiañ, thiañ yó loór. Giyé de háilla motu bizaiyaré Ger Ócoromu zibá Cóunaing asé, hítare zimmadari diyé. Héndilla fulottú zodi aré ekkán saikel zadde óile fottí ekzonottú dinor mazé ekkán habos luwa foribó, híyan fottí din det fúrai zaibógoi. Aijjar yían háilla soli nofaribó, fottí din 3000 thiañ diya foribó, en hoiyaré ehón zibá Ger zimmadar Ócoromu Cóunainga asé, hítare motu biyé zimma diyé, ziyánor zoriya híte ehón fottí ekkán saikelottú thiañ lodde yían zana giyé, ziyánolla Rohingya ókkol ehón beca beci perecan dukkór woktót asé de woktót. Rastar uore zon pabonti diyaré Rohingyattú thiañ lodde yían tamam Rohingya ókkolore zanaiyé. Mongdur uttore Ludeng hoóde fara yíanottú giyé de 2 din age cúkkurbare acanokor mazé fararé gíriyaré 11 zon Rohingya masum ókkol dóriyaré loi giyé goi de hítararé ehón MRTV ttú kes bandíbolla bóliyaré honó kosúri nái de héndilla hítararé héndilla kes bandí fare de héndilla mogor Rohingya de híyanolla bóliyaré Borma gormene ehón kes bandí tararé zulum goríbolla kucíc gorédde yían MRTV r hóbor mutabek zana giyé, ziyánolla tamam Rohingya ókkolore hítarar femili wala ókkole ekkán aroz goijjé de zeddúr fare héddur hítarar lá bóliyaré kucíc goríbolla ar hítarar reháiyotolla bóliyaré mehénnot goríbolla bóliyaré fottí uggúa femiliye tamam Rohingya ókkolore aroz goijjé. Duniyair mochhur Reuters news midiyaye Arkanor mazé asé de uggúa Rohingyar tanzim zibá Arkanor buniyadi Arkanor mazé ehóno asé, zibár nam ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army, híbar komandor janab Hafez Ataullah loiyaré hás intarviu goijjé de woktor mazé zedún Rohingyar hók ókkol Borma gormene mari goijjé ar ehón foijjonto Rohingya ókkolore hód sára zulum goríyaré Rohingyar nam nicán duniyaittú mitaibálla kucíc gorédde híinor mukabela goríyaré Rohingya koumor hók dilaibálla bóliyaré añára uggúa tanzim zibá honíkkolloi taallukat nái, ibá añárar tanzim parti ibá Arkanor buniyadi, híya baade ibár mazé ze manúic asé beggúlun fottí ekzonor moksód óilde Rohingyar hókolla bóliyaré nizor jan foijjonto dibálla bóliyaré héndilla toiyar óiye de héndilla hodún manúic ziínor uggúa buniyadi sirif Arkanor mazé ar añárar zedún niki hórica birica asé ín beggúlun añárar zominor mazé añárar ziín goru sól asé híin bisiyaré añára ibáre solai lizar, añárar loiyaré honó tanzim taallukat nái. Zetodin foijjonto añára Borma gormene añárar hók no de wapes, hétodin foijjonto añára mukabela goríyum. Añára hótome baade añárar ziín Rohingya ókkol asé, iín beggúlun ekzon baki tákidde óile hók yían magat tákibo, luwat tákibo. Yían añárar torfóttu dawa, hén hoiyaré challenge diyaré hoiyé de woktor mazé Borma gormenor president rumor speaker Zaw Htway ye híanoré añár zendilla hítara dawa gorér, híin gorí nofaré, híin gair kanuni, héndilla gorédde óile híanor juab ó añára diyum, tarár loi mukabela goijjúm ar taráre goittó nodiyum, hén hoiyaré juab diyé, zendilla niki yar agottú hámica Borma gormene hoiyé de sirif nái mazé ze honó Rohingyar mamela nái nofaribó, noóibo, nodiyum, endila, híyan ódde de héndila juab de de yían. Bormare ricas goré de hítara buzí faijjé de yíano zana giyé. Yá baade duniyar uore zinda asé de Arkanot lóti loiyaré tamam dec bidecór kuna kuna zedún Ruáingga ókkol asé, iínottú yíanor uore hondilla gorí ekkán zimmadari boni giyé goi de yían fottíek zone buzíyoré híanor uore nizor zeddúr zimmadari asé, nize zeddúr gorí farir héddur goríbolla bóliyaré hár uggúa Ruáinggalla nizor ekkán zimmadari aigiyé goi. Ar hoddúr zimmadari óiye aiccé en hoilé fottí uggúa Ruáinggaye buzí fariyum. Zendilla uggúa insán muúntu uggúa hóraf januar foijjé, bak foijjé, zibarttú basibálla bóliyaré zeddúr kucíc gorá za, héndilla ódde fottí uggúa Ruáinggattú kucíc goríbolla bóliyaré nizor ekkán hás zimmadari matár uore aigiyé goi, ziyán fura goríbolla bóliyaré fottí uggúa Ruáinggar baiccá lóti loiyaré burá foijjonto yíanor zimmadari ehón gorá foribóu. Zodi nogorídde óile noóibou de noóibou, mogor tokolif óibou yían. Zendilla moutor agottú 1 minit bicí dhoóñr kimoti, héndilla Ruáinggattú buzá foribóu de yían Ruáinggar mahirin ókkole hoór. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum.